A poˍ ehˉ teˇ maˬ, a poˍ ehˉ 11 maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ kaˇ teˇ yehˬ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ nyi bawˬ ve law ceˇ. Awˬ pa htaꞈ nyi bawˬ leh awˬ hk'e, awˬ pa htaꞈ pfuhˇ kuˬ tuˬ ve hkaˉ hpu lu teˇ maˬ g'aꞈ ve ceˇ. Hkaˉ hpu lu lonˉ chi hui hui ve naˉ neˬ, chi hui hui ve g'aꞈ leh awˬ hk'e, awˬ pa htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o taꞈ iˉ zuhꞈ chehˇ k'o a yehˉ chi keu leh, oˇ chaw maˇ chehˇ kuiˬ lo le, hk'aˆ jaˇ awˬ suhˍ pfuhˇ kuˬ a tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve pa taw, oˇ hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ ve yaˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ pfuhˇ geh zuhꞈ tcuh ve ceˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve yaˇ paˍ chi. Oˇ hk'e te leh, taˇ hkuiˇ htaˇ, awˬ pa chi yawˬ muiˉ kaꞈ chehˇ leh, a yehˉ chi keu leh, hk'aw tawˆ e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi ve jaˆ zuhꞈ ve law ceˇ. Jaˆ zuhꞈ leh, hk'aw tawˆ e toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, a puˍ aꞈ pfuhˇ kuˬ aˉ k'o, hkaˉ hpu lu chi ve taˇ tehꞈ aˉ mehˍ, g'aw hk'awꞈ e laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh, awˬ pa awˬ e-oˬ, aˬ htoꞈ ma te-o nawˬ hkaˉ hpu lu chi ve k'oˆ leh na nyi htaˇ, aˬ meuˍ teˇ nyi k'o, nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ ngaˬ pfuhˇ kuˬ tuˬ ve hkaˉ hpu lu ngaˬ g'a maˇ puiˉ, g'awˆ te a leh nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ ngaˬ chi hk'e te pfuhˇ kuˬ a tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ cawˇ le. Awˬ pa awˬ e a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ vuiˬ caꞈ piˇ cawˇ, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.